Bonjour les enfants, nous voici devant notre nouvelle lecture. Alors on a découvert ensemble le son G et le son J qui s'écrit avec la lettre G. Alors G avec U, bien sûr G, Gu, et G avec E, je. Le titre, à l'assaut des gratte-ciel. À l'assaut des gratte-ciel. Les gratte-ciel, ce sont des grands immeubles. Les mots étiquettes, la guitare, le pigeon. La guitare, le pigeon. Comme vous le voyez ici, le G avec le I se lit J. Si je veux lire Guy, je mets la lettre U entre le G et le et le I. C'est la même chose pour le E. Si je veux mettre G, je dois mettre la lettre U entre le G et le E pour lire G. Et ici, regardez, j'ai la lettre E pour pouvoir lire G avec on, jon. Parce que si je ne mets pas le E, je vais lire pigon. Le pigon. Alors pour lire pigeon, je mets et j'écris la lettre E, mais je ne lis pas la lettre E. Je l'écris, mais je ne la lis pas. Je ne dis pas pigeon. Non, je dis pigeon. Et là, je ne dis pas la guitare. Non, je dis la guitare. Le pigeon. Lis les mots. Devant quelle lettre le G fait-il G et J? La girafe. Avec I, G se lit J. Le gant. Avec A, G se lit ga. Le plongeoir. Avec E se lit je. Mais ici, c'est pour lire war. Joir. Donc, je mets la lettre E. Le dragon. Le dragon. Avec O. Ça, on l'a déjà travaillé. Le guépard. Le guépard pour lire gai. Parce que si je ne mets pas le U ici, je vais lire le guépard. Donc, je mets la lettre U pour pouvoir lire guépard. Le pigeon. Le pigeon. La guêpe. La guêpe, j'ai mis un U pour lire gai. L'étagère. L'étagère, bien sûr, ici avec le E, il se lit G. Alors, on passe à la lecture. Lis les syllabes. Je, Guy, J, Jean, Ja, J'ai, Gai, J'ai, Je, Jo, Gai, Ga, Jou, Gai, Chi, Ge, Gan, Tin, Goa, J, Gai, Ok. Lis les mots. Une guêpe, une guêpe, une éponge, une éponge, des nageoires, des nageoires, une guitare, une guitare, la gymnastique, la gymnastique, vague, vague, sauvage, sauvage, guérir, guérir, protéger, protéger. Lis les phrases. Ne veux-tu pas pratiquer cette nage? Ne veux-tu pas pratiquer cette nage? Les pirogues ne sont pas arrivées sur la plage. Les pirogues ne sont pas arrivées sur la plage. Lis l'histoire de Tauki. Tauki et les enfants sont à New York. Tauki et les enfants sont à New York, une grande ville des États-Unis. Une grande ville des États-Unis. États-Unis, et là je fais la liaison du S
de D avec le E. Taoki et les enfants, la liaison bien sûr, sont à, la liaison, New York, une grande ville des États-Unis. Les habitants, quand je fais la liaison, je mets ce petit trait. Les habitants la surnomment la grosse pomme. Les habitants la surnomment la grosse pomme. Entourée de pigeons, Lily et Hugo sont plongés dans leur guide de la ville et cherchent leur chemin. Entourés de pigeons, Lily et Hugo sont plongés dans leur guide de la ville et cherchent leur chemin. Ils sont époustouflés. Par la hauteur des immeubles qui s'élèvent jusqu'aux nuages. Ils sont époustouflés par la hauteur des immeubles qui s'élèvent jusqu'aux nuages. Géant, colossal. Cette ville est géniale. S'écrie Lily. Géant, colossal. Cette ville est géniale, s'écrie Lily. Taoki n'a pas peur de l'altitude. Il se prend pour un super-héros et se met à grimper le long d'une tour. Il dit bonjour aux gens qui le regardent passer d'un air ahuri. Il dit bonjour aux gens qui le regardent passer d'un air ahuri. Lis l'histoire de Taoki. Taoki et les enfants sont à New York, une grande ville des États-Unis. Les habitants la surnomment la grosse pomme. Entourés de pigeons, Lily et Hugo sont plongés dans leur guide de la ville et cherchent leur chemin. Ils sont époustouflés par la hauteur des immeubles qui s'élèvent jusqu'aux nuages. Géant, colossal. Cette ville est géniale, s'écrie Lily. Taoki n'a pas peur de l'altitude. Il se prend pour un super-héros et se met à grimper le long d'une tour. Il dit bonjour aux gens qui le regardent passer d'un air ahuri. Mot-outil 7. Bien. Lecture à lire à la maison plusieurs fois. Page 107.